Piglia mia rauba e metta ella sin stanza. Possi far cun tai l'intervista, Adele? Na, ningün temp. Tge es capità? Ah, ella es davent. Eu nu chat ella ninglur. Ella es simplamaing davent. Hast tscherchà dapertut? Hai, ella es simplamaing davent. Eu nu sai eir ingio ch'ella es. Tscherchaina dapertut. Clara, Clara, qui nun es ella ninglur. Tü vas giò e vegn sü, ok? Ok. Boah, chi ha quai lura scrit? Eu nu sai. Ma egal, eu n'ha fingià ün plan. Eu sa che chi nu pudessan far. Che? Ma nu, eu n'ha, eu muss star davo che chi nu vain ils raps, ok? Ok. Ve. Guarda, eu n'ha da dit, eu n'ha üna idea. Eu ussa n'haja tut ils raps knickejo, se pudaina quai manar. E eu n'ha dit alla banca ch'els dessan lura ir vers tschintschin paja cun uschè raps, lura saja precis chi che quai es. Va tü a metter sü, aspetta jeu. Hai, ok. Eu main ils raps. Ok. Sì, bun. Ok, Clara, es das fingià ir? Fin davo. Fin davo, ciao. Ti spettas qui amo ün pain, ok? Hai. Ciao. Per furtüna vaiva mai deliberada. Ve, Jaina. Hai, eu stun amo ün pain quia. Va tü fingià oravant. Ok. Ciao. Fa bain 60 francs. Quai mai è giusto. Quista vain. Quai sun las notas cha no vain cnicà. Stop, spetta, spetta, stop. Na, tge?